Hello, ripengrang. Da·aldeke aganatna sikenga anga. Anga video-o ramni salgini video tariachimna, guys. Uara indin ong·ja. Unina tangka man·a. To uniba indin ong·jana. Uniban da·o agana gitan tangka man·a. To na·songnaba ramni salgini gimin maiabarang banoniba Kolkatani sokbarang ong·onade Kolkataoni. To na·songnaba banoniba sokbarangba donga. Uno sokbarang ong·odena na·songban tariataibo, tarina agangen. Angnaba jiskango sokbara, skangoba sokbara dakbangan ong·ode tol·e cha·gipa bang·a nimingna, mamung interest dongja. Tikimungnara, uanibana tangka man·a anga, 1000 man·a video on·titi miniksa, minikgnirang ong·enkon. Uriko mamung tarion tangka darang ko tari man·emo bisongna watata, bisong an·tangtang tarimo watatgen. Na·a document gita watatbo bisongna. Bisong nang·ko agangen WhatsApp gita watatna document gita watatna agangenna. To na·song watataibo nike sokbara ong·ode jerangan video-rang kal·engachimna. Uarangna aganatenga. Na·songnaban dike sokbara ong·ode, guys. Na·songban tariatbo indin ong·ja, on·tisa ku·sak ku·gnini tariatba tangka 1000 man·a mai namjamo. Anga man·a 1000 tangka, ua ramni salgini gimin video tarina aganana bisong. Bisongan call ka·a. Dike mingna aganha, nang tangka 1000 man·aha. To na·songnaba soba sobarang video kal·giparangna aganatenga, soba sobarangnaba sokbaranaba donga, soba sobarangna sokbaengenok, soba sobarangna sokbakujenggen, ukode darangba ijana, bisong an·tangna ia. Jerangan video ango, jerangan ango family ong·e dongengachim, video kal·giparang, kal·gija gimikan family ong·e dongenga. Uarangna aganatenga, na·songba by chance sokbarang ong·ode na·songba tariatbo. Okay, guys. Mitela sakantikon. Aiko aganna sika. Angni skangrangba sokbara dakgipa anga mitela. First angni video mitela dakgipa angni interest dongjaro. Tol·e cha·gipa bang·ani gimin ong·arona. Dia mijaode anga tariate nibebeharo. Ramni salgini giminde tariate nibebeha. Unora man·bebea ja·mano. Bisongna agana baita ra·gen ine sing·a dakgipa niba anga agana nang·ni na·songa baita on·ronga uadake on·ataibo ine anga ataro. Kolkatani sokbara guys angade. Bye bye.